Dobra. Powinno działać. Witam bardzo serdecznie Państwa na Hitboxie. Witam bardzo serdecznie Państwa na YouTubie. Ja jestem Niklaus. I to jest gra, która się nazywa Ciemna Dusza. Przygotuj się na śmierć edycja. Ciekawy tytuł, nie powiem. W lewym dolnym ekranie widnieje czat, tak żeby na YouTubie było wiadomo, co tam ludzie gadali, żeby nie było takiego efektu, że ja sam do siebie i odpowiadam na nieistniejące pytania, bo to jest trochę głupie. Ten czat będzie mi pomagał, jak zwykle. Ja tutaj dzierżę pada w ręce. Tak, mam pada fajnego od Xboxa One, teraz już nie boję się grać w takie gry. Wcześniej się bałem. To jest moje drugie podejście do Dark Soulsów. Moje pierwsze podejście było jakieś rok temu przeszło. Jeszcze wtedy miałem pada z PlayStation 3, dlatego mogłem w to grać. Przegrałem jakieś 12 godzin i tak wyszło, że mi się nagle odechciało, ale zobaczymy jak będzie tym razem. Oby było jak najdłużej. Można na YouTubie na zachętę dać łapkę w górę, a na czacie można napisać coś takiego wspierającego mnie, na przykład Niklaus kojfniesz za moment. W ogóle czat bym prosił, żeby to będzie taka nasza wspólna zabawa, można mi liczyć zgony. Nie mam tutaj nigdzie tradycyjnego licznika zgonów, także można mi liczyć zgony. I ja tutaj będę grał. No. I sprawdzam też obecność na czacie. Kto jest obecny, to wpisuje się obecny, jestem czy coś takiego. A ja będę tutaj zaczynał. Można w formie wsparcia oczywiście podczas live'a dawać donaty, PayPalem, przelewem, SMS-em, można subować, do czego bardzo zachęcam. Kto ma, ten wie, że warto. Dobrze, zaczniemy sobie od początku. Czyli stworzymy sobie... Wszyscy obecni, dobrze. Bardzo dobrze. Dobra. Nadamy mu imię. Imię tej postaci będzie brzmiało... Jak go nazwiemy? Jakoś tak, żeby było, wiecie, tak. To musi być imię prawdziwego wojownika, bo Gustlik, Adolf, Alojzy, Janusz, Ecik, Szwejk, Roman. A, to piękne rzymskie imię. Janusz Chytrus, Bożydar. Bożydar byłby dobry. Słowiański taki. Mariusz Templariusz. Dobra, nazwiemy go tak. Ecik, Mariusz. A, można tylko 2 człony dać. Kutas Wielgus. Sieciej. Romek Stoporowa, Apollo. Już się zaczynają problemy. Największe problemy są jak przychodzi do tworzenia postaci, nie? O, Ecik, masz... Kurde. Ecik... Psikuta... Psikuta... Bez... S. O! Idealnie. To jest dobre imię zwycięzcy. Dobra. Płeć. Monż. Klasa. Teraz jaką klasę? Jaką klasę mu weźmiemy? Rycerz, wędrowiec, złodziej, bandyta. Żeby miał siły dużo, to jest istotne, nie? Człowiek znikąd. Brzmi zachęcająco, ale... Piromanta. Cześć Sakashvili, witam cię. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Człowiek znikąd. On jest dobry, tak? Polecasz łowcę. No i kurde... I już widzę... już widzę, że jest brak zgody. A jak mówił były prezydent Polski... Zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Kiedy pytają mnie, jaką klasą gram w Dark Soulsa, zawsze odpowiadam następująco. Nie wiem.
Wszystkie staty ma równe, no widzę właśnie, ale on taki goły jest. Rycerz jest zachęcający, taki klasyczny, nie? A łowca ma łuk. Wszyscy są jacyś tacy. Po co ci damage, jak poruszasz się ledwo? Ciulni wyliczanka. Tak, wpadła bomba do chałupy. Łozdupiła Niemcom dupy. Jeden Niemiec... Coś tam padło. SOS. Tyś je głupi. P-I-S-y. Biorę rycerza. Wyliczyłem. Dobra. Teraz bierzemy... Jaki ma dar? Może brak? Nie no. Boska woda święcona. W pełni przywraca peżet i prawidł... Co to jest peżet? Punkty życia. Chyba, nie? Czarna bomba, czarny chleb, czarna kawa, lornetka, naszyjnik. Służy do oglądania odległych rzeczy. No spoko! Pamiątka nic nie robi. To mi się podoba. Otwiera każdy zwykły zamek. Wiecie, jak mówi ta maksyma. Jeden zamek, który otwiera... Nie, jeden klucz, który otwiera wszystkie zamki, jest doskonały, ale zamek, co go otwiera każdy klucz, jest ciulaty. Dobra, wezmę klucz, tak mi polecacie, to będzie klucz. Budowa. Macie wrażenie, że to jest baba, a nie hop? To mi się zdaje z ryja, że to jest baba. Albo hop ma... wielki łeb. Malutka głowa. Nie no... przeciętny raczej. Twarz. Janusz. Witam, witam. No to już taki German. Anna German. Pobożny Torolund. Niger. Ale bez rasizmu. Podejrzany. On jest taki podejrzany, faktycznie. Cześć, cześć, cześć. Witam wszystkich. Lol, jaki mieszaniec. Wschodni przybysz. Twarz ze wschodu. O! O nie! Żadna twarz ze wschodu. Może tego. Dobra. Wszyscy są brzydcy. To jest typowy kartoflowy Janusz. Dobra. Smoczy badać jest fajny. Ostre rysy inteligenta. To jest to. Włosy. Tak mam przecież hełm. Ale no dobra. Jezu. Kuc. Napazia. Łoszczochrane. Cebula. Dobra. Damy mu takie. Kolor. No, graba. Nie wiem, no. Niebieskie. Dobra. No, to chyba... Nie no, Ruda, żeby ciągle ginął. Czy chcesz zacząć tą postacią? Uwaga, to jest historyczny moment. Stan na godzinę 18:27. Zaczynamy. Już czuję, że zrobiłem źle. In the age of ancients, Obejrzmy. the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees,
and everlasting dragons. Everlasty. Śmieszny piesek. But then there was fire. And with fire came disparity. Heat and cold. Life and death. Death. And of course, light and, And dark. dark. Then from the dark they came and found the souls of lords within the flame. Nito, the first of the dead. The Witch of Izalith and her daughters of Chaos. Gwyn, the Lord of Sunlight, and his faithful knights. And the furtive pygmy, so easily forgotten. But soon the flames will fade, and only dark will remain. Even now, there are only embers, and man sees not light, but only endless nights. And amongst the living are seen carriers of the accursed dark sign. Pojebane. Czyli trochę taka historia o Siewczyku Dratewka, w sensie smok był, ale potem kojfnął i... tylko nie ma Siewczyka. Ale... Yes, indeed. Godą. The dark sign brands the undead. And in this land, the undead are corralled and led to the north. Ja też nie zrozumiałem wiele. Where they are locked away to await the end of the world. Dobrze, Aka, dzięki za zaoferowaną pomoc. Jakby coś, to będziecie mi pomagać. This is your fate. Kto go zamkł w celi w zbroi? Jestem w sztumie. Najwyraźniej. A co mi się w ryj zrobiło? Zadrżał mi... Pad mi zadrżał. No i to ja.
Azyl, północny azyl sztumu. No i to jest ta gra. Będzie fajnie, nie? Klucz do celi w lochach, dobra. Teraz ja muszę zobaczyć, co się gdzie robi. Oni... O, ale fizyka jest zaawansowana. Oni mnie powinni nauczyć, ale... Nie tak nie będzie. Mam połamany miecz. Tu się bije. Tu się odpycha. Tutaj... się bije mocno. Tu się dźga. No dobra. Ogarniam. Prawy drążek, sterowanie kamerą. No. Tak jest. Atak. To jakiś borocek był. Ale coś tam mi wyssało. Cześć. Kik. Nie, to ja już wolę to mieć. A spoiler ma dla ciebie znaczenie. Nie wolno spoilować. To był człowiek znikąd, czyli że dobrze, że go nie wybrałem. Right trigger, trigger. Ale go złoiłem. Lewy drążek plus B przytrzymanie sprint. Działa. RS zablokowanie, uwolnienie celu. Aha. Okej. Ale tu jest zaawansowana grafika, oje. Jak na grę, która ma 50 lat. Już ja sobie w ogóle odpuściłem i nie instalowałem tego DSFX-a moda, bo... jakby miało zaś mi grę zepsuć, to by mi chyba rozwaliło ryja. Wiecie, nie? O co kaman. Jest fizyka ciał. Taka jak powinna być. Dobra. Wszystko na razie jest ok. Spooky, scary skeletons shiver down your spine. Para pa pa para pa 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 pa. Odpoczynek przy ognisku, odzyskane PZ. Dobrze. Tak będę robił. Para pa pa. Nie można otworzyć z tej struny. No tak. Jest to? O. Odpoczął. Właśnie, to jest ciekawe, że jak ja idę, to moja postać wszystko rozświetla. To chyba jest taka moja aura, że jestem taki doskonały. Ale te rzuty robi fajne, nie? Fajnie nieudaczne. Ale za to mi padzik wibruje. Wesoło.
Spooky, scary skeletons. Witam wszystkich. Nie chcę spoilować, ale z tego co pamiętam, to tutaj spadnie na mnie potwór. Tak, wiem, to z kuli ciężkiej zbroi, no ale przynajmniej nie będą mnie bić mocno. LOL! To był demon z Azazylu. Ale jaja. GG. Można powiedzieć, że pierwszego bossa pokonałem. Dobrze poszło, nie? Ognisko rozpalono. Czyli Blandera hajcnięto. Możesz się wtaczać w te dzbany. W tej grze nie możesz się bać walki. No ale co miałem z nim walczyć połamanym mieczem? Weź tarczę. Gdzie ta tarcza? Ała! Mam strzałę w plecach. Aaaa! Wyjmijcie mi to. O. Nie mogę tam wejść. Ej, gdzie ta tarcza? A, tam jest. Dobra, szczelce. Szaszłyk z nery. Otwórz menu. Lol, co mi... Dzięki. Wyskoczyła mi wiadomość o Killing Floorze, że mogę sobie go kupić. Fajnie, dzięki. Dobra, o co tu chodzi w ogóle? Aha, tu są ubrania, które mogę ubrać, to akurat mam ubrane. Dobra, zmień wyposażenie. W lewej ręce chciałbym mieć tarczę. O, właśnie. Tu nie mogę nic więcej mieć, okej. Z ruchu, ja. Świetny pomysł. Oglądam film na YouTubie, zobaczę sobie, może stream jest, cyk. No witam kuchar, witam cię serdecznie. Dobra, mam tą tarczę. I teraz co? Cios. To jest blok, tak? Blok, cios. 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 Muszę się rozebrać, już. Już mi jest za gorko. Czuję, że nie będzie łatwo. W to powiedział, że będzie. Nicht wahr. Dobra. Jak się bawicie, czaty? Jak się bawicie? Wszyscy ręce w górę! Ło, yeah. Ło, yeah. Ale się bawimy. Zestanujesz na chwilę wroga. Zestanujesz, czyli ogłuszysz. Dobrze, tak? To dobrze. Ręce w górę, ja cię pędzę, szampańska zabawa. A, nie tym razem. Patrzcie, ucieka. Yeah. O, parchowy subnął, brawo parchowy, łop łop, it's the sound of the police. Wszyscy piszą, gratuluję parchowy, Niklaus Kappa, Pieremie, Niklaus Nutria. Nie można gifów, nie, gifów nie. Gifów proszę nie dawać. No, tu nie mam innej broni, to dobra.
Ręce w górę, bawimy się! Bawimy! O, ty psito. Stój! Halt! Dämone! Seid tot jetzt! Du Drecke-Schweinhund! Ej, zabija go w końcu. Podniosłem miecz przed chwilą? Nie przypominam se. Kurde. Kursor z ekranu. Raus. Ej, rzeczywiście, szeroki miecz. O, dobra. Jest miecz, potwierdzam fakty. To są ludzie z Sosnowca. No to... będzie ostro, siostro. Ja tylko sobie muszę zrobić tutaj jeden myk. O, mianowicie taki. Dobra. Już jesteśmy. Para pa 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 pa. Słuchaj mnie, bo mam doświadczenie. Dobra. A z mieczem to jest zabawa, moi drodzy. Z mieczem to się bawimy od razu, tylko że nie możemy używać miecza jednocześnie. Nie, możemy. I tarczę, i miecz. To ja to schowałem po prostu. Tylko że prawdopodobnie nie, to jest tak, że jak mam... jakby miał broń w dwóch rękach, to by nią biło mocniej, tak? Czy tam... coś takiego chyba działa. O ile się nie mylę. Dobra. Nie wiem co tam jest, boję się, ale idę. Ciemność. Tak w Tibi był, w Tibi. Aha. Okej. Gdzie ja teraz mam się udać? Bo nie wiem, tam ktoś leży. Nieźle. Co mi tu powiedzą? Krok w tył, przewrót, okej. No to ja wiem, no ale te moje skoki są takie niedorobione, że... Ej, można tu rozjaśnić sobie ekran trochę. O. O, teraz lepiej. Było trochę za ciemno. To jest ten, co mi klucz zrzucił. Aha! Jak nie... No, niebo jest takie... Dobra. To skąd my przyszli? Stąd? Czyli idziemy tam. Co tam jest? I teraz taka ręka. I cap i mnie wciąga. Tą tarczą mnie ciulosz, tylko ripostujesz. Niektóre ściany da się mieczem rozdupić. Dziękuję bardzo, to są... Coś zaryczało. To są bardzo cenne porady, ja je na pewno wykorzystam. Tu nic nie ma. Wydaje mi się, że całkiem możliwe, że tam ściana była taka wybrzuszona, nie? No, ale to nie jest ta ściana, którą można rozwalić na pewno. Dobra. Idziemy na dół. Mogę otworzyć. Tak, to jest pierwsza część
The Dark Souls. Ciemne dusze. Prepare to die edition, czyli przygotuj się, że zdechniesz edycja. Na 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 na. Nie, w sumie. Nie mam co odpoczywać. Schodami do góry, dobrze, ja tak tylko łażę. O, kwiatuszek jakiś. Łażę i sobie oglądam. No, Boruta, ale takie rzeczy to ja wiem, że jak lżejszy pancerz, to będę lepiej skakał, no. Bez przesady, nie róbcie ze mnie upośledzonego. Przynajmniej w tej materii. Dobra, ale my tu byli, nie? Jak ja tu teraz przyszedłem? O, tutaj. A, ja wiem, co są te drzwi, co ich nie mogłem otworzyć. Aha, respawnuje... Kto to zrobił? O ty guju w... Guj w dubie. Ale nie dałem się. To też nie idzie zdupić. Zamknięte, czyli ja tu przyszedłem po to, żeby mi na łeba zrzucić wielką kulę. Bardzo pozytywnie. No tak, kula ozdupiła ścianę, fakt faktem. Czyli jest pozytywny askept. On tu leży. Fajna kula. Ciekawe, czy daje fula. PDK. Broń się psuje, nie bądź frywolny, okej. Nie będę. Oh, you. You're no hollow. Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon, then lose my sanity. I wish to ask something of you. You and I, we're both undead. Hear me out, will you? Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep the torch lit. There is an old saying in my family, thou who art undead art chosen, and thine exodus from the undead asylum maketh pilgrimage to the land of ancient lords. When thou ringeth the bell of awakening, the fate of the undead thou shalt know. Well, now you know, and I can die with hope in my heart. Oh, one more thing. Here, take this. An Estus flask, an undead favorite. Esztus. Oh, and this. Klucz do schodni... Now I must bid farewell. I would hate to harm you after death. So go now. Jaki ja mam Thank you. pysk. Gorszy jak popkę monstrę. Coś jeszcze? Now I must bid farewell. I would hate to harm you after Dobra, dobra. death. So go now. Hop generalnie Thank you. dokonuje żywota. Życie przedmiotu, okej, ale ten... co ten Estus robi? On życie przywraca, nie? Taka super mocna ruska wódka. Aha, przy ogniu się te Estusy uzupełniają, dobra. No ja już tak pozapominałem trochę te wszystkie ruchy magiczne. Także dobrze, że to wszystko tu jest... stoi napisane. Trzymanie prawej broni w dwóch rękach. Aha, okej. Teraz jest morpała. Kopnięcie. Aha. Aha, ja wiem, to się robiło jakoś tak... Prawy... Nie, ej, co oni gadają? Jak prawy drążek? Prawy drążek to jest od kamery. To było najpierw to i to, a potem... I right button? O! Ale to trzeba nieźle... wytajmować. Dobra.
Tu jest atak ze skoku taki, dobra, że taki... O. No dobra. Zobaczymy. Ido. Słaby był. Ho. No na razie są fajnie, fajni są na razie. Słabiutcy. Takich lubię. Kamienie życia. Dobra. Pawlos przeszedł jedynkę. To dobrze, będziesz mi radził co... O! Co tu robić? Tam są w tle jakieś góry. Może to są Tarnowskie góry? Nie wiem. Ho! Estusie, sakstusie. Dobra, co oni mi tu mówią? RB podczas spadania atak z powietrza. Tam jest ten boss, nie? Jak się do tej mgły wejdzie. RB za rogiem trafienie krytyczne. Aha. Parowanie. Po parowaniu RB riposta, dobra. Ale mi życia zabrał fajnie. LOL! Będzie się leczył psita. Za wrogiem, nie rogiem. A! Eps. Także źle przeczytałem. Tak mi się dziwne wydawało, że... Atakować róg? Co ten róg komu zawinił? Zamknięte, okej. Może ja bym sobie wypił Jezusa Estusa. Za wrogiem. Faktycznie, ale pamiętam jak w to grałem pierwszy raz. Też myślałem, że tam jest za rogiem. Głupia pomyłka. Pardonks. Dobra, tam jest wielki potwór. Wielka małpa z zoo Chorzowskiego. I czy ja już bym chciał pójść się z nim zmierzyć? Podpowiedzcie mi, drodzy specjaliści z czata. Czy ja już jestem... Czy ja już jestem gotowy na to, żeby iść zmierzyć się z małpą z Chorzowskiego zoo? Znaczy fajnie kręcić kółko. LOL. Idź pan. Teraz na którym to się atakowało z góry? Right button, nie? Okej. Idziemy. Bierz Sakstusa. No to, moi państwo, nastąpiła historyczna chwila. Pierwszy zgon. Kto ogląda na YouTubie, może dać łapkę w górę.
wyle. Dobra, jeszcze raz trzeba teraz pójść tam do góry. Straciłem Dark Soulsowe dziewictwo. Znaczy, technicznie straciłem już wcześniej, bo grałem już w tą grę. Tylko no teraz powiedzmy, że to wtedy byłem młody i głupi, a to jest pierwszy raz mój świadomy wybór. Ała! Jego nie było wtedy tutaj chyba. Czemu nie grasz na gitarce w Guitar Hero? Od kiedy ja mam konsolę i Guitar Hero i gitarę? Pofarmisz sobie na broczkach. No w sumie tak. Chodź. Ci wdupia. Witaj Mexus, witam cię. Wszystkich co przybywają. Z odległych krain, z Polski, z Prusiech, Pomorza, Warmii i Mazur, Wielkopolski, Małopolski, Śląska Górnego i Dolnego, Podola, Rusi Białej oraz Czerwonej. Was bedeutet, meine Freunde? Nie, on lewituje! To są żydowskie sztuczki. Ach, jak on to zrobił? Jak on mi nawet nie daje... No nie daje mi wstać, no to co ja mam zrobić? Estus Christus. No nic, no trudno, no to jest normalne, to akurat tym się nie przejmujemy, wiadomo czego się można było spodziewać. Właśnie tego. O, na te prytki to szybki atak jest o wiele lepszy. A, chciał mnie szczelić strzałą, ale ja się nie dałem. Brzdęk, brzdęk. Nigga! O! Kolego. Fat chance. Ty się nie wyleczysz. Tu idzie coś... Nie, nie idzie rozwalić. No dobra.
Jak zaatakuję centralnie w głowę, to będę... Pół HP mówicie. Wezmę sobie krówkę przed walką. It must work. No dobra, ale hity na tarczę to raczej nie od bossa. A, dobra. Cukier krzepi. Kefir poi. Po kefirze lepiej stoi. Mogło być słabo. Znaczy mogło być lepiej. Po brzuchu, po brzuchu! Dobra, dobra, dobra! Bebechy! Puloka! O nie, on nie ma puloka! On nie ma puloka! Jak to możliwe? To istota bezpuloczna! Demon Azazel! Zabiłem go! Lećcie, Kamil, lećcie. Zabiłem, Wszyscy piszą, Niklaus Kappa. Hurra, GG, pierę mnie. Pierwszy boss. Dobra. Zabiłem pierwszego bezpulocznego bossa. Yeah! GG. Yeah! Przed każdą walką z bossem muszę se krówkę wdupić. Zaraz wezmę. To jest moja dusza. Ukradłem ją z nieba. Czy tu coś może być w tym w ogóle? I co, nie ma nic. No dobra. A weź ściągnij wszystkie części pancerza i zrób rola. No. No mogę. Generalnie mogę robić, ale wyglądam brzydko. Nieładnie. Jestem... No ja wiem, że lepiej, no ja wiem, że chudy może robić TT. Ale no... To się raczej nie uda w ten sposób. Zakładaj po części, żeby był w miarę szybki. Stream plus 18. No to bym musiał zbroi nie ubrać. A teraz?
No teraz już wolniej, nie? Już gorzej. A. Nie no. Zobaczymy. Jak będzie fest źle, to mu pościągam wszystko. Midroll. A teraz jest rzut na taśmę. Dobra. Pijemy Xixtusa. Tam ktoś tupie dalej. Jakaś pinda. Fatrol. O! Ciężko to nazwać rolem. A nie, tutaj wracamy, dobra. To wydupiamy. Będą wypadać letkie zbroje, okej. Pije, tak, Xixtus. Stąd mi się skojarzyło. Dobra robota. Lubię jak mnie chwalą. O 20 idę sobie kupić piwo. Bo czuję, że całkowicie na trzeźwo przy tej grze nie wysiedzę. W tle Tarnowskie Góry. Jak można się kapnąć. Jak sam idzie obejrzeć. Przeszedłem grę. Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen O, wibruje mi. to leave the undead asylum in pilgrimage to the Porwał mnie. land of the ancient lords. Porwał mnie gołąb. Lordran. Lodren. Lecimy na gołębiu. Zabierze mnie to do Kraków chyba jest. Krakau. Rozwiń się w Lodren i rozpal ognisko. Okej. Tu ktoś siedzi. Well, what do we have here? You must be a new arrival. Let me guess. Fate of the undead, right? Well, you're not the first, but there's no salvation here. You'd have done better to rot in the undead asylum. But too late now. Well, since you're here, let me help you out. There are actually 2 bells of awakening. One's up above in the undead church. The other is far, far below, in the ruins at the base of Blight Town. Ring them both, and something happens. Brilliant, right? Not much to go on, but I have a feeling that won't stop you. So, off you go. It is why you came, isn't it? To this accursed land of the undead? Okej. To my pogadali? Jeszcze coś? Ah, your face. Wyglądasz jak You're pusty. practically hollow. Powiem tak. Who knows? Going hollow could... Pały się. Sfelus wolności. Co to jest? Człowieczeństwo dostałem. Czyli będę człowieczkiem. Człowieczeńkiem. I ja pamiętam, że ja tutaj grałem i jak tam się dalej pójdzie, to tam jest taki cmentarz i tam takie pierony stoją jakieś łogniste.
być jeszcze ciepły. No, raczej nie. Raczej powątpiewam. Chlapu chlap. O. Ognisko. Czuję się, jakbym biegał w zwolnionym tempie. Co to jest za opcja nowy poziom? A, ja tu mogę sobie levelować postać. Czy tak? Czyli w coś mogę iść. Mogę na przykład nie wiem. No najlepiej to wiadomo, silny być i ten, ale może ja bym w zwinność poszedł jakąś. Bo jestem bardzo mało zwinny. Znaczy ja, ale pan Psikuta bez S jest bardzo mało zwinny. Ja bym poszedł w zwinność i w... Silny jest. Może odporność. Dobra. Zatwierdzam. Dokonałem wyboru. Mogę coś jeszcze? Nie, już mi na nic nie styknie, okej. Najwyżej się potem okaże, że to był zły wybór. A, tam nie iść. Cześć, Cebulinio. Jeszcze styknie, tak? Nie zauważyłem. Idę w zwinność. Ja nie mogę. A, bo to zrobiłem już? A, no tak. Dobra. Czyli jestem teraz zwinny. Zwinność w przypadku rycerza, który rzuca się tak. Kiedy będę zmieniał grę? Nigdy. Co to? Menu gestów. Po co to jest w ogóle? LOL? Coś ty za jeden. Hello there. I believe we are not acquainted. I am Petrus of Thoroland. Have you business with us? If not, I prefer to keep a distance, if possible. Aha. Słuchaj, Peter. Thorolund. Bym się przywitał, jak ktoś zaatakuje. I jak cię ktoś będzie atakował, to ty zdążysz zrobić tak i tak, i mu pomachasz, nie atakuj mnie. Nie wiem, czemu to rozdupiam, ale strasznie mi się to podoba. Fajna fizyka jest. Tych ściepów. Powinien zaczekać Saulusowa etykieta. O, aha, voulez-vous? Je réponds jour.
Tam chyba pamiętam, że tam... A! O Boże! Źle pamiętałem. Całkiem spoko. Kość wiodąca do domu. Morgenstern i talizman. Pęknięta czerwona sfera oka. To się wszystko używa naprawdę potem? Zawsze sprawdzę łańcuchy przy skrzyniach, bo w tej grze nawet skrzynie mogą cię zabić. Poważnie, czy to jest żart? Is this a żart? Talizman Lloyda, George'a Lloyda, premiera Wielkiej Brytanii? A, tam będzie dużo mnie atakowało, nie? Ej! Ale to, co zebrałem, to moje, nie? Mam nadzieję. Ale ja kiedyś robiłem taki manewr, że ja przez ten cmentarz kiedyś przebiegłem tak szybko i tam coś fajnego znalazłem. Dobra, spróbuję jeszcze raz. Zamiast walczyć, to po prostu pitłem przed nimi. Tu by była nawet fajna grafika, jakby nie to, że pomimo, że mam rozdzielczość Full HD, to jest wielki ptak. To bym... bo to wygląda jakby to było jakieś 800×600, nie? U was to może tego nie widać, ale u mnie to widać. Ale ja już się nie bawię w DSFX i te inne, bo to nigdy się nie kończy dobrze. Tu umarłem ja, Niklaus. Dobra. Ja uciekam dalej. Uciekam. Uciekam! Uciekaj! Kurwa, nic nie... Tam była jeszcze jedna, ale dobra, już nie chcę. Gonią mnie? Dobra. Wypiłem se sakstusa. Widzieliście go? Jaki gist. Normalnie przyszedł za mną. Taki frajer. Right here. Dobra. Powiedzcie mi teraz, bo o ile Xixtusy wiem po co są, to powiedzcie mi na przykład po co mi są człowieczeństwa, kości wiodące do domu, pęknięte sfery oka albo talizmany Lloyda. Bo ja już tego w ogóle nic nie pamiętam. Nie no, ja jak grałem pierwszy raz, to miałem 12 godzin przegrane, czyli że jeszcze trochę grałem. Gramy dopiero godzinę 20.
Dobra. Ej, czaicie, jaką on by musiał wielką kupę zrobić, ten ptak? Dosłownie zasrałby mnie na śmierć. Dobrze, że nie może. Nie, ja wiem, gdzie ja mam iść, ja nie o to pytam. Aha, takie buty. Ale tak się prosić o pomoc? Prosi to się... świnia. Ino. Tutaj jest Matka Boska zarośnięta. Okej. Dobra. W sumie tam już nie chcę iść, to jest tak nic nie... Ej, tam coś... Mi się wydaje, że tu coś było. Dychnymy. O, a co to jest to odwróć pustkę? Zawsze się zastanawiałem. Zmienia się w człowieka. Aha. Okej. No, będą bili z góry. A tam mołotowy lecą z góry. Znaczy pseudo-mołotowy. Nie dorzucisz. Dobra, ja go zniszczę pierwej, a potem... On jest niebezpieczny dla otoczenia. Nie! LOL! O chuj, ale nie... Dobra. Niggers! He. Śmieszne. To nie jest gra dla Niklausa. O, jaki jestem specjalista, ale nick się adekwatny jest. Chodź. Umarł. Dobra. Dalej te ognie świętego Elma będzie rzucał. Gdzie z tym ogniem? Kurwiu. Dobra, palę się. Może jeszcze z tego wyjdę.
Co mu się stało? A on tam jest dalej. On tam jest. I tańczy dla mnie, bo... Zabiłem go. Dobra. Jeśli będzie słuchał czata, to na pewno. Jeżeli ja będę słuchał czata konsekwentnie, to na pewno za 15 minut sobie powyrywam wszystkie włosy z głowy. Dlatego nie mogę tego robić na dłuższą metę. Dobra, odzyskałem swoją duszę. Lecimy. Zjem sobie Saxtusa. Jest. Dobrze. Skoczyć na ten most. Jaki most? Jaki most? Gdzie tu jest jakiś most? Aha, tamto. A tam, na końcu. Ale jak ja tam mam wskoczyć? Obejść to z drugiej strony. No dobra. Aha. Tędy. Tylko czy to mi zrobi ała? Troszkę. Spadnie, że tam nic ciekawego nie ma. O Jezu, to się wrócę. Czy coś się stanie? No i dobra. Pierścień. Mam nadzieję, że to jest pierścień, co jak się go założy na rękę, to się pokonuje wszystkie bossy w grze. Na tej skale te tekstury wyglądają jak twarze ludzi jakichś smutnych. Ha! I teraz, jak ja mam stąd wyjść? Co ja mam zrobić? Przecież ja nie wskoczę tam tą krową, jak co, tak? A może jak zbroję zdejmnę? No właśnie tak chcę zrobić. Dobra. Powinno się udać. Nie zaskoczyło, no! Ej, nie można nie wrzucać gifów. Za gifa jest ban. Nie wrzucajcie gifów. No, nie skoczył mi, ej. Usuńcie tego gifa, bo mi bruździ czat. Co się pośmiałem, to moje. Nie wrzucać gifów i już, bo będzie źle. Zaś te kurwiozaury. Chodź. Kurwonie. Ale... Nie muszę już tam iść. Thanks, Lord.
Chociaż tam jest moja dusza. Tam się zostanęła. Wszystko idzie na YouTube'a. Ty kurwiarzu. Raus! Chodź. He. Dobra. Nie wiem, iść tam jeszcze raz znaczy iść po tą moją tą. Czy pierdzielić to. Ale to jest, ja tego nie umiem, ja tego nie ogarnę. To jest... No trzeba... No tak mogę robić ewentualnie, no. Tyle mogę zrobić jeszcze. Nie tym. No to jak mam inaczej skakać? Czy jest jeszcze inny skok? Biegnij i szybko naciśnij tym, co... Aha. Dobra, zaraz, moment, bo... Nie wiem, czy dobrze rozumiem. Aha, tak! To jest najdebilniejszy system skoku, jaki kiedykolwiek widziałem. Dobra, jolo. Trzeba się uczyć. Jeszcze ty. Kurwo, nie chodź tu. Powiem wam, że po tej grze, pomimo, że tutaj niby te postacie są stylizowane na rycerzy tam europejskich, angielskich i tak dalej, to z tej gry na każdym kroku tak wychodzi to, że ona nie jest robiona ani w Europie, ani w Ameryce, że po prostu to czuć w tych wszystkich pierdolniętych w mózg rozwiązaniach, jakie się tu pojawiają. Że to nie tworzył żaden z krajów zachodu, tylko te dziwne ludzie skośnookie. Cześć Miłosz, cześć, witam Knefel, witam wszystkich. Bardzo serdecznie podczas live'a, na którym ja sobie marnuję życie, zamiast grać w gry przyjemne, łatwe, to w takie gówno. Nie no, żartuję. Jeszcze nie mam co narzekać. Cześć Nowia. Boję się. A mi się coś kojarzy, że tu są jakieś psy. Cześć Mazak, tak, Mazak. Od Mazaka dostałem te Dark Soulsy, także wszyscy piszą brawo Mazak! Brawo Mazak, Mazak, Mazak. Żebyś się... Aaaa! Scur! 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 Ale jaki wielki, to jest chyba... Nie wiem skąd... Ze Sosnowca. Scur wielki jak krowa. Lub, lub. Czuję się teraz jak Tadeusz Norek. W ogóle, co się tak świeci ode mnie? Ja jestem luminescencyjny.
Trochę beka. A, to pamiętam. To pamiętam. Będzie, że mnie nawili, bo się koszulka, że pierę miał obleka. Nie no, nawili to ją musiała być usia w doma. Ło, ale wdupią. Pamiętam to, że w sumie daleko za to nie zaszedłem nigdy. Nie no. Jak miałem pierwsze podejście, pierwsze, to zaszedłem do lasu. Do lasu co łaziły takie hobby enty. Więc felu. Menelu. No i nie, dalej nie za daleko. To jeszcze było za czasów jak na Twitchu streamowałem. Czy będę robił normalnie live'y 23 grudnia? Tak, pewnie... Pewnie tak. Najpewniej, moi drodzy, najpewniej tak będzie. Chodź, kurwonie. Tyle nie zalokowałem się na nimi. Potrzebujesz grubas. Ale jaki grubas? Kiedy ważenie? Ale jakie ważenie? Do rodziny na święta czy w domu? Ja nie mam rodziny nigdzie indziej. Gdzie ja mam jechać do rodziny? Ja mam rodzinę na Śląsku. Ja wiem, że w Polsce często się gdzieś jedzie tam, ale tutaj cała rodzina jest tu, nie? No, nie licząc partnerki życiowej i jej rodziny, ale... Jeżeli chodzi o rodzinę genetyczną, to cała jest na Śląsku. Śląsk to nie Polska, znaczy no... Nie wciągniecie mnie. Low quality bait. Co jest na wigilijnym stole? No, kiedyś pytałem o to. Ja o tym vloga może zrobię. W sumie, co to się na święta je u nas. Bo co się powinno jeść. Nic sam nie mo. Jeszcze raz, to było o grubasie mi mówili? Dobra. La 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 la. La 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 la. Niesamowita pułapka na wprost. Ocena 0. Pułapka w sensie, że można spaść i się zabić. No, tak jest. Rzeczywiście da się. A tu można zejść na dół. Zero to gorzej niż 2 na 10, no. O. Dusza zaginionego, nieumarłego. A skąd wiedzą, że jest nieumarły, jak zaginął? Ja ci kiedyś ogarnę eleganckiej kuti ode mnie z domu rodzinnego. Tylko, żebyś tej kuti nie wysyłał paczką do mnie. Hopie, wiesz co by to było? By to wszystko listonosz wyzar. Wy masz tam szło wejść? No dobra. Och, boli mnie kręgosłup. O ho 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 ho. Szansa na wprost, ocena 0. Czekanie w zasadce, ocena 1. Ocena.
Jak plecy. Plecy spokojno, mnie szyja ostatnio boli. Jakoś chyba źle... To jest ten bait? Że oni tam wiszą? Low quality. W sumie no, nie było aż takie złe mimo wszystko. Ale ich porobiłem leszczyki. Leszczyki. Co to tam siedzi? Dalaj Lama. Udało się, ale co się udało? Mnie aż zaswędziało ucho z wrażenia. Człowieczyństwo. No to jesteśmy w Krakowie. Póki co maczetników nie widać. Ale to zapewne kwestia czasu. Niklas, gdzie ty dokładnie mieszkasz? Bo ja też mieszkam w Bytomiu, tylko że w centrum niedaleko Agory. No, mieszkam... Gdzie mieszkam? Jerzech, Kerżech, je. Wchodzimy w mleko. To już? Kurwony idą. Tupczą. Ściana nasienia. O Boże. No gdzie te kurwony? Czyli to naprawdę Kraków. Wszystko się zgadzywuje. Smok wawelski jest. Będą do mnie strzelać zaraz pewnie. Leci kurwon. Chodź. Fat chance, bro. Fat chance. Spróbuj eliminowania po kolei. O ty pizdo nad głową. Dobra, chodź, kurweniusz. Opie cię, zabija cię. Tego się nie spodziewał pewnie. Halo? Dobra, to na razie nie. A co wy... A, to są dzidownicy. Jak się robiło ten fajny taki... To jest bucior, a to jest... O. Najpierw na górę idź do ogniska, dobra? To idę. Przemówiło to do mnie. O! To jest moje ulubione z całej tej gry.
Ognisko było spalone. O, jak mnie boli szyja. Muszę się trochę odsunąć. O! To jest pozycja mistrza. Pałka plus 15, nie wiem o co chodzi. Dobra, słuchajcie. W co tu iść? W co tu iść, co tu robić? Mam trochę dusz. Mogę ulepszyć coś, a nóż. Może pójdę w zwinność, albo wytrzymałość i siła. No dobra. Trochę w witalność. Na inne pewnie nie styknie. Gram bez moda, bo mod mi zepsuł grę. Co daje wiara? No na inne nie styknie bajerki niestety, ale siła spoko. Będę silny. Czy już jestem całkiem, ale mogę być silniejszy. Kurde, ale tak mnie ciśnie tu w łebie. Ała. Ból. LOL? Co to za duch? Kurde, swędzi ucho. Ha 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 ha. Nie przejdziemy. Kurwony się pospawnowały. Dobra, kurwony raus. Kurwony z Arizony. Dobra, najpierw tam, potem tam. Chodź. Chodź sam. Lata za mną jakiś duch z wielkim mieczem. Duch minionego lata. Dobra. Teraz dzidersi. Dzidersi to są niezłe ancymony. Kurde. LOL! Jaki nieudaczny rzut! Aaaa! Umarłem. Zaraz se wgniotę oko do czaszki. Nie, no kurwonie.
Panie kurwonie. Life is life. La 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 la. Life is life. Lewy analog do przodu R1. Nie mówcie mi R1, bo ja nie mam takich przycisków. Znaczy ja wiem, że tu jest ten but, ale on nie zawsze wejdzie dobrze. Na przykład teraz nie. Teraz wszedł. O, idzie kurwon 1 na 1. Świetnie. Chodź. Faktycznie to było dobre. Ale te zrzuty to są tak żałosne, że o Boże. O mój Boż! Oż, isz, nisz. Isz, nisz. Ale to było zaawansowane. Teraz patrzcie na to. This is beautiful. Beautiful. Powodzenia. Ocena 2. Dzięki. Spoko. It's a beautiful. Beautiful. Tu gdzieś był kurwon. Z koło Storbia. A, tu jest handlowiec, handlarzowiec. To za momencik. Już za chwileczkę. Już za momencik. Dobra. LOL. Well now, you seem to have your wits about you, hmm? Then you are a welcome customer. I trade for souls. Everything's for sale. Ale z niego jest keszekkę. Keszykę śmieszkę. Dobra, ej, co tu można u niego zrobić? Mogę sobie coś gubić. Nic ciekawego on nie ma. Kluce. Miecze. Pauka. Wzmocniona pauka. Tarcza wschodnio-zachodnia. Aha. Puklerz. Kup sobie bułat. Gdzie jest Pawlos specjalista? Potrzebuję się skonsultować ze specjalistą. Co mam kupić sobie? Czy mi swędzi brzuch ze strachu? Co się będzie działo dalej? Bułat ma fajny damage. Fakt faktem. A pałka ma większy i to jest zastanawiające. Nie! Klikło mi się. Jeżeli chodzi o broń, to nie kupuj, bo za smoka zdobędziesz broń. No dobra. Kubuk i strzały. Okej.
A jest inny łuk, czy ino jest krótki? Dobra. Bierę łuk. I kupię mszczały. Zwykły ełt. A nie ma na przykład takich, co wybuchają, że się szczela. Nie, co ja tak ziewam. I on robi tak. Schade. Aber spielen wir weiter. Dobra. Nie wiem, no co kupić. Zwykłe, nie? LOL, a to kosztuje po 10 za jedną. Styknie. Thank you kindly. Thank you. Fajny gościu. Aż się zapętliłem. Kupił 3. Co, no. Mam mało dusz. Jak na farmie dusz, to wrócę tam tuż. O! Zaraz będę miał duszy dużo. Znaczy więcej. Dzięki zabiciu kurwonów. My favorite activity. Teraz będzie tysiąc szczał, tak? Miliard. Dobra. Wrócę się do niego, kupię sobie jeszcze ze szczałę. Czy 2. Jak użyjesz tych dusz zaginionego nieumarłego, to będzie... To zdobędziesz duszę. Oh, you again. I Panie, hope you've brought plenty of souls. panie. Daj pan strzałę. O, tyla. A, bo jeszcze jedna. A co on tam jeszcze miał? Na nic mnie nie stać oczywiście. Fuck you, mate. What a waste of time. Go and fall off a cliff. A chuj ci w dupę, stary. Tyle. Zaraz, co tam było napisane? Udało się. Jaj! Przełącz? Aha. Wow, ale bajer. Żeby mi się czasem krzywda do głowy nie stanęła. Duszyczka. Nóż do rzucania. Jaj! Spróbuj przewrót. Spróbuj skok. A ten skok to jest tak zły, że o Boże. Aha! Co ja bym tam miał? Tam doskoczyć niby? Tam doskoczyć. Ojej. LOL! Doskoczył. Kto to idzie? Policją.
Tam są kurwonki. Cześć Moplik. A! O ty! Giździe! Pieronowy! Hełm pustego wojownika. Moje ulubione. Ua! Te! Głupi! Był stres. Dobra. Tu żeśmy wykonali misję dziejową rycerza Psikuta bez S. Ja już wolę zostać w ciężkiej zbroi, szczerze mówiąc. Klingling, klingalingaling. Czemu kurwonki nie wróciły tutaj? Cześć Ola. Dobra, tu my byli, tu my zrobili. Raus. Idziemy zobaczyć, o co chodzi tutaj. Aha. Drewniano tarcza. Okej. Dobra, no co, no wezmę sobie, zrobię miecza. O! Co się stało z live'em? Dobra, także widać, że jest jakiś tutaj mały problem, także ja tutaj zakończę pierwszy odcinek. O, w ten sposób. Dajcie łapkę w górę i widzimy się na następnym. Hawk.